Kua huatakina ake he kaupapa whakamahana whare ki roto o Tūwharetoa. He mea waitohu te kawenata mō te kaupapa rā e te Minita i ngā Take Taiao e Hēkia Parata me te Uepū Kaitiaki o Tūwharetoa. Anei te pūrongo a Hinarangi Goodman. E ai ki te kōrero, ma te mahana o te kāinga, ka ora te iwi. Te kaupapa matua i whakapurua ai ēnei whare penihana, e tū nei ki runga o tēnei papa kāinga ki Korohe Marae i Tūrangi, Taupō nui a Tia. Kei te mōhio ko Tongariro te maunga, ko Tongariro te hau mātao, te hau makariri, engari kei te mōhio te tino taumahatanga o tērā o nā mate o te makariri kai runga i te iwi. Ā, ko tēnei hōtaka i whakatū e mātou i ngā tau e rua kua pahure ake nei, ko te whakaaro a te kāwanatanga me tautoko ngā kāinga te whakamahana kia ora ngā whānau ki roto. Nā reira ka rapa e mātou ētahi hoa haere, me kī, ā, ko Tūwharetoa, ka tū te renga, ka. Ki ngā whakamārama, tata ki te 3,000 te rahi o ngā whare mō te kore utu, ki ngā uri whai pānga o Tūwharetoa puta noa i te motu, ka whakapurua ki ngā taonga whakamahana nei. Nā whare i whakapai ana mātou, ā, kei Taupō, kei Taumarunui, Tūrangi, me ētehi o ngā tāone nunui o te motu. Ko tērā anō hoki e manakonuihia ana mō te tau hou e tū mai nei. Kia 500 neke noa atu rānei te kaute o ngā whare, ka whakaurua anō ki aua taonga whakamahana. Ko tēnei te wāhanga tuatahi. Te wāhanga tuarua pea, ā, mā tātou hei, hei, hei kohi moni, ā, ki te āwhina tēnei kaupapa ki te taha o te, o te Kāwana, ā, nā, me Ika. Tae ki te tau 2013, i raro i te kaupapa whakamahana whare a te Kāwanatanga, tata ki te 200,000 ngā whare ka whakapurua ki ēnei taonga whakamahana. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.